RVA a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin cun thla ni khat thong le koloro Pathian bia in thazaang lek dingah a thlangtar in ka duhmi cu Jesuh cu innkil lung a si timi hi a si lai. Hi a voikhatnak thawngṭha kan relmi le a voihnihnak thawngṭha kan relmi siseh, cun gospel kan relmi chungin thazaang lak dingah pahnih tein chim chim ka duhmi cu Salm chungah zeitindah kan hmu tiah cun a kan huhphengtu cu Pathian a si timi kha a si. Himnak hmu duh ah cungnung bik a fumi le lianngan bik huhphennak cungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka huhphenhtu le a ka chantu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai a ti. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak chungin him tein an huhphenh lai i a thla in an hu lai i him tein a um lai. Zumhawktlak sinak nih an huhphenh lai i zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo i muilak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo a ti. Hika zawn ah pek kan duhmi hna cu nihin vawlei kan nun tikah vawlei nih a chuahpimi harnak, ngaihchiatnak, ral ruangah vawlei kokek harnak ruangah himnak hmu duh ah chuk lei cho ah kan zam i cu tikah lungrethei vansang i ummi tampi kan um. Cu vialte chungin himnak taktak kan hmuhnak cu Pathian pakhat lawng a si ti kha nihin ah thazaang pek kan duh hna. Cuacun hi Bible Cathiang nih ṭha tein kan cawnpiakmi cu cungnung bik kha naa bochan i cungnung bik huhphenhnak chungah naa dor ahcun a ti. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai. Na velchum zongah thonghra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh an tawng kho lai lo a ti. Bawipa i bochan hi zeitluk kan dah a ṭhat i Bawipa chungah i dor hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha hi Baibal caan hi fiang te kan cawnpiak. Dawtmi zumtu le no vialte hna kan i vialte Bawipa chungah hin i dor usih law Bawipa zohkhenhnak chungah hin kan nunnak kan zeizong vialte hi i ap hna usih. Cucu kan himnak a si lai i kan lawmhnak zong a si lai timi kha nihin Salm chung i kan relmi chungin thazaang in lak chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vawlei mi nih hin Hawikom kan kawl tikah hin mirum, mifim, mithiang, misang hna he kan kawl tawn hna. Cun tlangval nih nungak an kawl tikah aa dawhmi, pumrua ṭhami, catang sang, mifim thiang, mirum pawl hi an kawl ṭheo tawn hna. Company pawl zong nih rianṭuantu wanṭhan pawl an kawl tikah mifim, mithiang, catang sang, thilti kho, minthang pawl hi an kawl tawn hna. Sihmanhsehlaw nang le kei kan biakmi kan Pathian nih cun misual a kan kawl i misual tu kha a kan auh. Misual tu hi hawikom ah a kan ser i misual tu hi a kan dawt. Cucaah cun nang le kei Pathian dawtnak, Pathian i hawikom kan si i Pathian dawtnak chungah kuak a sami kan si i cuticun Bawipa chungah aa dormi kan si i Jesuh chungah fek tein sami inn bantukin a fekmi zumtu ṭha kan si khawhnak ding caah zong hin hika hmun ah thazaang pek kan duh hna. Cun a caan ahcun vawlei kan nun lio ah hin hawi le kom nih a kan dawt caan tampi um ko lai. Ni kan relmi gospel chungah zeidah kan hmu kan ti ahcun innsatu hna nih santlai lo te an hlawtmi lung cu santlai bik ah a cang. Cu a tuahtu cu Bawipa a si i khuaruahhar a si kha kan hmuh tiah aa ṭialmi kha nan rel bal lo maw tiah a ti hna a ti. Jesuh kha Judah mi nih an pom lo i an hlawt. Jesuh hi zei ruang dah Judah mi nih hin an rak cohlang kho lo i an rak hlawt ti kan zoh tikah Jesuh hi a niam tukmi dirhmun in khatlei kan chim ahcun caw rawl einak kuang chungah a chuak. Mah ruangah cun Judah mi nih hin an rak cohlan khawh lonak hi a si. A can ahcun nang le kei zong kan hawikom nih a kan hlawt caan tampi um lai. A kan dawtu kan timi hna nih he a kan kaltak i a kan hlawt caan zong tampi um ko lai. Kan hawikom ṭhabik kan timi hna nih a kan hlawt caan zong tampi um ko lai. Mi nih zei a kan rel lo i hlawtmi kan si ko lai. Natein Pathian nih hi zeitik hmanh a kan hlaw lo i Pathian nih hi zeitin a kan kaltak bal lo i Pathian cu Immanuel Pathian a si i kan sinah a kan umpi zungzal. Kanmah he a um zungzal ti kan theih ko ahcun zeitik hmanh ah kan lung a dong bal lai lo i vawlei nih a kan tei kho bal lai lo. Sualnak nih a kan tei kho bal lai lo. Cucaah cun Jesuh cu kan inn lung a si i Jesuh cu a kan huhphengtu a si i Jesuh cu kan teinak a si. Jesuh cu kan i lawmnak a si i Jesuh cu kan hnangamnak a si. Daihnak zong Jesuh sin hmuh khawh a si timi hi nihin ca thazaang kan pek kan duh hna. A ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.